kuchokera mu mzinda wa Blantyre kujina likona ndikulandireni mawa wapa 27 August 2026 ukulandirani nzo program ina ya bwalo lime tsiku la lero. Tinene kuti tsiku lina la mtengo wapatali limene chauta watipasa. Ine ndi Sam Banda Junior ndi mayang'ana panjapa komanso mmene mabwera kanyengo kake Blantyre muno zooneka kuti kusintha ndithu mphepo nde yofunika uvala ndithu kokera zotenthera konse kumene muli nsanje mpaka chitipa ndi kuyamikeni kwa basi chifukwa chokhala pamenepo kumvera Wireless ya Times. Timabwera pano kuti tikambirane nkhani zosiyanasiyana zokhuza malamulo, zokhuza udindo komanso zokhuza chilungamo. Ndipo pofika lero tikhudzonena kuti takamba nkhani zambiri kwa basi. Ndipo tithokoze kuti inu mumakhala pamenepo kukhala ndithu ndi ndemanga komanso mafunso. Ndivyo yake timanyadira kwa basi. Koma pali mitu ina imene takhala tikubweretsa pano imene anthu mumakhalabe m'mafunso. Nde tinabwerera mbuyo pang'ono kuti mutu umenewo tikhale ngati takukhuzanso tsiku la lero. Nde kuyitana ndithu ndayitana Justice Jean Kaira kuti ndikhalenso nawo lero mprogram ineyi. Ndipo mutu umene tikambirane za deceased estate. Tidakambirana mbuyomo koma ena anatitumizira mauthenga ochuluka, talandira mauthenga ochuluka akuti yayi mutu umenewu tiubwereze. Anthu ambiri ena sadamve, ena iyayi akufuna amvetsesebe. Ndeti nati program iyi njanu ndipo nkhani yayikulu ndionena kuti zinthu zimenezi tizimvesesa kuti tikamapita chitsogolo ngati ziko tiziziwa kuti kodi tikamati deceased estate timati chani komanso ndondomeko zake zimayenda motani chifukwa kumakhala madandaulo ambiri. Ena kumati iyayi chuma chamasiye. Tikamati deceased estate chuma chamasiye mchichewa chomveka bwino koma atifotokozere bwinobwino mlendo wanga amene ndithu ndikhale nayo mprogram ino. Ndilandire ndithu Justice Jean Kaira. Mwadzuka bwanji Justice? Mwadzuka bwanji Justice? Tadzuka bwino kaina Sam Banda Junior. Ife kuno ku jina rekona kwa chabwino ngakhale kamphepo apo ndi apo koma ayi ndithu tsiku lopambana ndithu. Zikomo. Ndikulandireni mutapuma pang'ono chifukwa tinakusowani pano nde ena abweresa mutu umene mudakambapo mbuyomo nde anaona kuti mutu umene bwanji tiubweresenso nde ndithokoze kuti munalola kuti yayi tikhozokhalira limodzi mprogram ineyi tsiku la lero. Zikomo. Mutu wathu umene tufuna tikambirane lero tufuna tikambirane deceased estate. Mudakambapo mbuyomo ndipo mudaunikira kwa kanthawi koma ena adatumiza mafunso komanso ena ananena kuti yayi mutu umene utibwerezenso. Ndimafuna tiyambire pamenepo. Kodi tikamati deceased estate tukamba chani kwenikweni Justice Jean Kaira? Tikamakamba za deceased estate monga mwanenera ndi chuma chamasiye. Chuma chimene chasiyidwa ndi munthu osati kuti wanyanyala. Chasiyidwa chifukwa munthuyo wamwalira ndipo pali chitsimikizo chokuti munthuyi akuchipatala alemba kuti munthuyi watisiya. Ndipo wakayikidwa koma nthawi imene amamwalira wasiya chuma mwachitsanzo, wasiya nyumba, wasiya munda, wasiya masheya,
wasiya mapolise, wasiya galimoto, wasiya zovala zake ndi zinthu zimene amagwiritsa ntchito ziwiya nyumba mwake. Zimenezi zikhale muno Malawi, ndipo munthuyo akhale kuti ndi wakuno ku Malawi. Komanso kuti zinthu zimene wazisiyazo ndi zake, zili mu dzina lake, osati kuti nyumba ya renti kuti aya achimwene amakhala nyumba iyi ndi nkupita kwa landlord nkuyenza kuti tikuwerengera nyumba iyi ngati imodzi mwa chuma cha masiye. Katundu akhale kuti ndi wake wa munthu amene wamwalirayo. Timati chumachi cha masiye chifukwa kusiwa kuja tikamaliza kuti maliro tayika tachokako pachichewa chomveka bwino mukamabwereranso kumene kuja kukaona anthu timati ati kupita ku masiye. Eya chabwino iyayi mwafotokoza bwino lino ndithu ndithokoze chifukwa choti yambira bwino program ineyi. Ndondomeko zache zimakhala motani chifukwa takhala tikumva ena kaya ndi ana kaya ndi makolo amene amapita kuja kwa administrator general iyayi tukapanga tukakonza za deceased estate chuma cha masiye. Ndondomeko zake zimayenda motani chifukwa mafotokozapo kunena kuti ya munthu akhale kuti ndi wa Malawi muno, akhale kuti chumacho nchake, zimayenda bwanji ndondomeko zimenezi? Munthu akamwalira zitengera kuti wamwalirira kuti. Akamwalira kuchipatala kuja musadachoke ku wodi amakupatsani kapepala kameneka ndilimbikitse tikalandira tisakataye. Chifukwa kamaprintidwa kamodzi kamaperekedwa kamodzi pa zifukwa za chitetezo. Chifukwa chuma cha masiye chimasokonekera pakachuluka nzeru ndi anthu olowapo kuti apange ziganizo. Ambiri kapepala kameneka chifukwa chokuti amakhala kuti ndi osweka mtima amakayiwala kapenanso mwina kukataya posakaona ubwino wake ndi kufunikira kwake. Koma kapepala kameneka kamene tikunchotsera okondedwa wathu kuchoka ku wodi kupita ku mochari kama tithandizira kuti ku mochari kuja atipatsenso kapepala kena kotsimikiza kuti talandiradi mtembo. Ndipo kapepala kameneka kamagwiranso ntchito kuti akhoza kutipangira death certificate kapena mmene imalembedwera m'malamulo amati certificate of death. Imene timadzayigwiritsa ntchito tikabwera ku bwalo la milandu. Imene imagwiritsidwa ntchito mukafuna administrator general akuthandizireni za chuma cha masiye. Imene imathandiziranso kakhala zokuti tikufuna tikatenge chikalata china kwa registrar general. Chifukwa registrar general ali ndi mphamvu kudzera mu malamulo amene timawatcha kuti Estate Duty Act yolandira msonkho pa chuma cha masiye. Chumacho chisadafikepo kuti tachigawa. Nde munthu amene amwalirira ku chipatala amayenekera kukhala ndi kapepala kameneko, kenako abale awo kapepala kamenekoko abale awo amagwiritsa ntchito kuti akhoza kukatenga death certificate kapena certificate of death ku NRB. Akatenga mapepala amenewa kuti pabwera certificate of death, tsopano pamafunika tikhale ndi chitsimikizo chokuti katunduyi ndi wandani. Ofuna kutsimikiza kuti munda ndi wanu, nyumba ndi yanu, galimoto ndi yanu, pali mapepala osiyana-siyana amene ifeyo abwalo timafunika tiwaone. Ikakhala kuti ndi galimoto, a Directorate of Road Traffic and Safety Services DRTSS amachita issue document imene timayitcha kuti blue book, imene imaonetsa umwini wa galimoto. Document imene mumayitenga mukakhala mukupanga process chuma cha masiye kuti
mufuna administrator general athandizirepo ndiye kuti pamafunika kuonjezera death certificate ija mutipatsenso ma blue book chimene ndi chitsimikizo kuti katundu uyu ndi wandani. Ngati ndi malo amene mudagula kulanzi ku ministry tipatseni lease document. Ngati ndi malo amene mudagula kwa mfumu ndipo sadafikire mulingo wokuti mwachita lease pamafunika paonetse contract imene afumu adasayina kumene niwe mudagula malo aja ndi munthu amene adakugulitsani. Ngati ndi mashare kuniko ku Old Mutual olo company iliyonse imene munthu ali nayo kandi policy kandi mashare tionetseni share certificate. Ndipo mukatenga zinthu zimenezo mukazika pamodzi pamafunika tsopano titsimikize kuti kodi katundu uyu ndi wa ndalama zingati. Chifukwa tikatsimikiza umwini sitimangopita chitsogolo kuti administrator general bwerani ku court mudzachita apply. Mukhale ndi chitsimikizo kuti katundu ameneyi ndi wa mamiliyoni angati. Pamenepa ndi pamene timakhala ndi ukufunikira kwakuti atipatse valuation report atiuze mlingo wa katundu ameneyi. Ndipo amene amachita zimenezi ndi azathu amene ali ndi ukadaulo amene adaphunzitsidwa bwino za mmene akhoza kuchionera chinthu mwachitsanzo nyumba kuiona ndi kufika pa mulingo wakuti nyumba iyi nthawi imene munthuyo amamwalira imayenekera kukhala 10 miliyoni. Ali ndi malembedwe yake ndi malamulo amene amawathandizira kuti afikire pamenepo ndi masamu ake. Timafuna kuti tidziwe kuti katundu uyu ndi wa ndalama mwakuti chifukwa msankho umene mukukapereka kwa registrar general umachitidwa calculate kugwiritsa ntchito value imeneyi. Ndiye kuti mukatenga death certificate mwatenga chaumwini ukuonetsa umwini kandi blue book kandi ndi lease kandi sale agreement ndiye chachitatu mukutenga valuation report. Makamaka valuation imene ndikunena ya oyang'ana za nyumba ndi landed property. Koma ikakhala zakuti ndi galimoto kapena izi zimene timapita nazo ku road traffic ndiye mumabwerera ku road traffic kumene amapereka sa valuation report yawo imene imafananako ndi imene timachitira COF certificate of fitness. Ikakhala zakuti ndi mashare timabwerera kumene tili ndi mashare certificate athu kuti atipatse tsopano closure document imene imaonetsa kuti mmene amamwalira munthuyu mashare ake mtengo wake unali mwakuti. Mukasonkhanitsa mapepala amenewa ndiye pamafunika kupita kwa registrar general kuja kuti akapange calculate. Mukatero amakupatsani madokumenti atatu kuonjezera pa zimene munabweretsa zija. Akupatsani commissioner's certificate, akupatsani commissioner's certificate of inspection yo tsimikiza kuti katundu uyu tinakamuona tatsimikizadi kuti valuation report ndi katundu ikugwirizana. Chifukwa chakuti mumalipira kuboma amakupatsani general receipt GR kuonetsa kuti ndalama zalowa kuboma. Mukakhala ndi zikalata zimenezi tsopano mulilede inuyo kuti mukhoza kupita kwa administrator general kuwapempha kuti tithandizireni kukapempha kalata imene ikhoza kuthandizira kuti ifeyo tipite chitsogolo chifukwa cha munthu amene anatisiya asadalembe wilu. Ndiye kuti administrator general aja amalemba ano zikalata zimene zimaonetsa kuti akupempha kubwalo kuti tiwapatse chikalata chotchedwa letters of administration. Pamene akupanga zimenezi administrator general timafuna zokuti pakhale chitsimikizo chokuti inu yodi munakapempha. Chifukwa anthu ena amapezeka zokuti asiye abale awo mbuyo aziye mwali yawo azikimwene yawo mwinaso kholo limene lasiyidwa ndi okondedwa wawo kupita ukatenga makalata amenewa anthu enawo nkumadzazindikira chuma chija chitatha chitagulitsira kuti administrator general adagawa chuma. Anthu ena ndi akapyala amapanga zozemba mwachidule. Ndiye pamafunika paonetse kuti ifeyo anthu amene akulandira chumachi anatipempha ngati ofesi imene idapatsidwa mphamvu ndi malamulo kuti tikhoza kumayendetsa chuma cha masiye kuti tiwayendetsere chifukwa iwo sakwanitsa kapena alibe kuthekera kwenikweni.
pamenepa ndikufotokoza katundu amene wasiyidwa popanda wilo, intestate. Kwambiri zikhoza kutheka administrator general office yawo ili kutali nanu. Malo modikira kuti mudzafike ku Blantyre, ku Lilongwe, ku Mzuzu, ku Zomba, mukhoza kupita kwa DC. Mukafika kwa DC kuli office imene amayitcha kuti estate department. Amene aja amagwira ntchito mowathandizira administrator general, ndipo ntchito yawo ndiyo kuti amvetsere kwa anthu aja monga mofanana ndi mmene timafotokozera kwa administrator general. Ndipo iwo aja amathandizira kuti ngati chumacho ena afuna achisakaze, kapali ng'ombe afuna azitulutse nkhola agawane, kapali katundu wina ndithu afuna aononge, iwo aja amathandizira kuti mwachangu chuma chija achiteteze. Ndipo akatero amawuza administrator general kuti kuno tapanga motere, ndiye timafuna zokuti inuyo mutithandizire makamaka pokatenga mapepala ku bwalo la milandu kuti zinthuzi zikhoza kupita chitsogolo. Koma mapepala onse aja natchula aja ngati katunduyo wamasiye wasiyidwa opanda wilo akuyenekera kuti akhalepo. Ndipo chipepala chimene ife ku bwalo timapereka chimatchedwa kuti letters of administration. Chimenechi ndi chimene chimampatsa munthu mphamvu kapena administrator mphamvu yogawa chuma cha masiye. Akakhala zakuti womwalirayo adalemba wilo sizivuta. Chifukwa ndi wilo malamulo amanena zokuti tisasinthe zofuna za malemu. Ife timangotsatira de wilo ija ikakatengedwa kumene inasungidwako, anthu aja timawawerengera. De kuti abwala awawerengera awauza kuti wilo ikutanthauza motere. Koma ngati muli ndi chidandaulo mukhoza kubwera kudzayamba mlandu onena zokuti wilo mwina mukuyikayikira mukuona zokuti magawidwe yake si mmene mwini wake amakambira pakamwa pake, kapena signature simukuyikhulupirira kuti ndiye mwini wakeyo, ndi imene imakhala mlandu wapaderadera umene timayenekera kuti timvere atithandizire. Zikhoza kutheka kuti anthu amene katundu wamasiye wasiyidwa sakufuna kuti apite kuboma kuti awathandizire ku ofesi ya administrator general. Amenewa akatengatenga zikalata ndi manena zija amatha kupita kwa lawyer aliyense. Akapita kwa lawyer akawalembera imene timayitcha kuti sworn statement, kulumbira kumene afotokoze womwalirayo ndi ndani, kwawo ndi kuti, katundu amene adasiya ndi uti, ndipo katundu ameneyo akamafotokoza amayikaponso za umwini zija. Chifukwa chakuti iwo ali moyo timafuna atsimikize kuti ndi mbadwa ya Malawi pobweretsa national certificate, national ID. Chifukwa chimene chija ndi chiphaso chimene tachitsimikiza ngati dziko kuti tizichigwiritsa ntchito pofuna kudziwa kuti uyu ndi Malawi kapena ayi. Akabweretsa mapepala aja ochokera ku NRB certificate of death, akabweretsa mapepala ochokera kwa registrar general estate duty affidavit, certificate ziwiri ndi GR, ndekuti ife timawathandiza tsopano nkuunikira kuti mayina apereka apa kubale umene unenedwa ndi anthu amene akuyenekera kuti alandire chumachi, timapatsa letters of administration. Ndi mine pomwepo Sampanda Junior. Ndithokoze kwa basi kufotokoza bwinobwino kwa inu amene mwangotsegula kumene wairesi. Programu yake ndi bwalo liyime, imakufikani pachinayi pena paliponse kuyambira nthawi ya 7 o'clock, ndipo timakufikani pa wairesi komanso mukhozotisatira pa Times 360 pa Facebook. Ndipo lero lino tukambirana za deceased estate, chuma cha masiye, ndipo mlendo wanga ndi Justice Jane Kaira amene ndithu akufotokoza bwino lino. Tikamafika chamma 7:30 nditsegule malaini kwa inu amene muli mafunso kuti mukhoza kufunsa mafunso anu, komanso amene muli ndi ndemanga tingoperekeratu nambala 0 9 kapena mukhoza kutumiza text message kuzera ku short code 1895.
ndimafuna kuti mwina ndisanafike kumeneko pali mafunso awiri Justice Jean Kaira, mwina mungokhala ngati mwakhuzakonso, koma mwina ndizakupasaniso mwayi kuti ndi chani china choti tidziwe chokhuza deceased estate mwina pa mafunso amene ndafunsawa, koma ndimafuna kuti muli pamenepo pali mafunso amene adabwera kale mwina kapena mukhoza ungodusamo tisanatenge mafunso ena akuti traditional chiefs TAs allowed to take responsibility for sharing deceased estate property by law. Funso loyamba limenelo. Lachiwiri limene likukhuzananso ndi mene akuti traditional chiefs allowed to be witnesses in deceased estate when there are disputes between immediate family members and distant relations of the deceased person. Mwina ndimafuna kuti mukhuzeko kumeneko mafunso awiriwo, mwina kuumbira mkota kwake kwina nkukhala kunena kuti ndi chani china choti tiziwe chokhuza chuma cha masiye kapena titi deceased estate. Zikomo kwambiri Sam Banda Junior, ndinanena kuti DC ali ndi mphamvu mu gawo 6 la Administrator General Act kuthandizira kuti chuma chisaonongeke, chuma cha masiye. Chifukwa chakuti DC sangamayende makuka m'midzi tsiku ndi tsiku. Afumu ndi amene ali maso a DC. Okhala maso a DC tili kutanthauza zakuti ali ndi mphamvu ngati mmene a DC ali nazo. Ogawa chuma cha masiye ndiye khayo amene wapatsidwa chikalata. Even Administrator General sakuyenekera kugawa chuma sadalandire chikalata kuchoka ku bwalo. Chifukwa chikalata chimene tikuchinena letters of administration kapena probate ngati pali wiru, ndi chimene chimanena zakuti mphamvu zanu zachokera mpepala ili. Munthu amene alibe pepala lotchedwa probate kapena letters of administration, pamalamulo ameneyo alibe mphamvu yogawa chuma cha masiye. Mafumu akungothandizira kuti akava mapokoso kupasiya kuja kusiwa kuja abwere ndikumvetsetsa kuti kodi mapokoso akuyambira pati, ndipo ngati zinthu zikuoneka zakuti sizingathe kusoveka pakati pawo achibalewa awalozere njira ya kwa DC. Ndipo kwa DC kuja amafuna chikalata chochokera kwa iwo ngati mafumu kutsimikiza kuti anthu awadi ndi anthu anga amudzilanga. Ndipo munthu akumutchulayo adamwaliradi, koma osati kuti iwo ayambonena zakuti mayi tengani nyumba, ana tengani ng'ombe. A DC afumu mphamvu imeneyo alibe. Mphamvu imene ali nayo ku National Registration Act ndiyo ngothandizira kulemba chitsimikizo chokuti munthu yoda adamwalira ndi wa mudzi mwawo, ndipo awawa akuwadziwa kuti ndi ana ake kapena ndi amuna ake kapena akazi ake kapena achibale. Ndipo pa nkhani imene ndinafotokoza mbuyo mu magawidwe athu achuma, timagawa kwa mkazi kapena mamuna osiyidwa ngati munthuyo anali pa banja. Timagawa kwa ana ake ngati munthuyo adali ni mwayi ndi chisomo chokhala ndi ana. Ndipo tikatenga gawo 23 la constitution yathu tikuona za posatengera kuti apezeka nyumbamo motani. Ana amene wadziberekera yekha, amene wachitika chisomo chobereka yekha, ana amene adawachita adopt. Ndikunena zakuti awawa ndawatenga, mwina linali banja lachiwiri, wina adabweretsa ana. Ana amenewa iyewa nazo kuti awa ndiyanga ndiwalera, ndipo mugawa muwiru mwina walembamo kapena ngati sana alembemo adabwera ku court kudzatenga makalata amene timapereka adoption kapena guardianship kapena fosterage, amene waso timawapatsa chuma chimenechi. Tikamaliza kupereka kwa mamuna kapena kazi osiyidwa ndi ana, ndi pamene timaganizira za makolo amalemu ngati alipo. Makolo amalemu ndi njira imodzi yowapatsa kuti zikomo
mudalera munthu mudali naye koma chipepeso chomaliza cha ndalama ndichi ndi amene aja amapatsidwanso. aha azi malume azitsibweni azi anti amenewo amakhala kumapeto nthawi zambiri sitimapatsa ngati pali immediate family mamuna kapena mkazi osiyidwa ndi ana. aha pokhapokha anthu amenewa palibe ndi amene timadzaganizira chifukwa gawo 17 limati immediate family members. aha gawo 18 ndi limene limakhudza za extended family koma pa gawo 17 akugwiritsanso ntchito mawu kuti dependent. zikhoza kutheka munthu isana ali mwana wa malemu koma amathandizidwa amakhala mnyumba mwawo amamulipirira school fees ameneyo akuchita qualify ndipo ndi osakwana zaka 18 akuchita qualify kuti alandireko gawo lake chifukwa mucha kuti dependent. aha ndiye timenekera kuti khale ndi chitsimikizo kuti uyuyu ndi awo mwina ndi pamene nkhani izi zili mkamwa za DNA imagagwapo. chifukwa ngati akuchibale mapokoso ena amene amakhalapo kumudziko kwa mafumu ndokuti ayi koma achimwene uyu si mwana wawo. takakhala kukayikira kuti uyu ndi mwana kapena si mwana wa malemu biological akabwera kubwalo nkuyamba mlandu kuti ife tikukayikira parentage ya mwana uyuyu potengera Child Care Protection and Justice Act timanena zokuti ayi tisadagawe katunduyi tikhale ndi chitsimikizo chakuchipatala kuti mwanayu ndi wa malemu. timabwezera kuchipatala kuti akapange process ya DNA ija. nthawi zambiri kunoko ku Malawi ineyo pakadali pano ndilibe institution imene yatsimikizika imene ikuchita za DNA chonchi. amatenga sample kuchipatala wakhala kuno ku Blantyre kunapita ku mwayi wathu apereka sample ija amayitumiza ku South Africa. ku South Africa akakayipanga analyze amayibwezera kuno ndi ma results zotsatira kuti titaunika tatsimikiza kuti 99% mwanayi ndi wa malemu kapena mwanayi si wa malemu. akatsimikiza kuti mwanayi ndi wa malemu ndekuti share yake timampatsa ameneyi. akanena zakuti ayi mwanayi si wa malemu ameneyi timamuchotsapo pa ndandanda wanthu amene akuyenekera kuti alandire chuma chamasiye chimene chasiyidwa ndi malemu. ndithu so mafumu alibe mphamvu yogawa chuma ngati iwo alibe chikalata chimene chimachokera ku bwalo la milandu letters of administration kapena probate. Number 2 mafumu akhoza kungokhala mboni poonetsera kuti kunali mikangano kumudziko koma iwo sangakhale mboni okuti ayi magawanidwe achuma ndi otere. Zikomo kwambiri Sambanda Junior. ndithokoze kwa basi chifukwa chofotokozera bwinobwino ndithu ndikhulupirira kuti tili limodzi kwa inu nonse amene mutitsatira pa tsamba la mchezo la Time 360 komanso amene mutitsatira pa wireless kuchokera ku Nsanje mpaka kuchilipa komanso kunja kwa dziko lino. ndikuona nthawi apa ndi 28 minutes to 8 nanena kuti cham'ma 7:30 ndipereke mwayi ndiuziwa kuti Justice akanatha kufotokoza zina zambiri koma ndikhulupirira kuti pofika apa mwatolapo ziwiri zitatu ndipo ngati muli mmafunso mukhoza kutiimbira 10 kuzera ndithu pa 0 0 kapena kutumiza text message kuzera ku short code 1895 ndiye kuti titenge mafunso anu. ndiona apa kuti mafunso kodi ayamba kubwera. tione apa kuti zili motani. wireless ya Times lero ndi pa 27 August 2026. ine dzina langa ndi Sambanda Junior ndili ndi Justice Jean Kaira komanso ndithokoze mzanga amene akuongolera zonse kuti mutione bwino pa Times 360 komanso mutitsatira bwino pa wireless Chisomo Castle. ndione apa. Hello chabwino. pali mafunso apa pa Times 360
Justice akuti funso loyamba kuchokera kwa Antoba Ntengula akuti how long does it take for you to start claiming the deceased estate, or can you start immediately after the burial ceremony? Funso lochokera kwa Antoba Ntengula. I think aini mafunso atatu. Loyamba ndi limenelo akuti how long does it take for you to start claiming the deceased estate, or can you start immediately after the burial ceremony? Funso lachiwiri akuti what do you do with the deceased estate which is out of this country? Afunsa choncho funso lawo. Alodrick Mbirizi akuti kodi wiru imayenera kukasungidwa kuti? Ndiye ndi extension ya zawiru zimene mudakambako. Ndi separate topic imeneyi koma poti ikulowererana ndi imeneyi, ndi I think funso limenelo lafunsidwa choncho. I think Antoba Ntengulaja anafunsa funso lina koma lili pansi kwambiri akuti is it in order for a person akuti is it in order for a person to write a will but excluding his children? Afunsa funso limenelo ameneyo. Ndiye palinso funso lina lochokera kwa Dennis Chitenga Chintenga. Dennis Chitenga akuti zitadziwika kuti munthu anakatenga letter of administration ndipo chuma chagawidwa kale koma samayenera kukatenga ndi munthu ameneyo, kodi pamakhala ndondomeko zina zoti kuti chumacho chizagawidwe ndi oyenererayo? Ine Dennis Chintenga from Lilongwe ku Chinsapo. Chabwino nditengeso ena apa. Hello. Chabwino ndimafuna nditenge 10 apa kuti tione kuti kodi kuli mafunso anji ku 10 ku. Tione apa. Hello. Hello. Muli bwanji? Ili bwino ka muli bwa? Ndili bwino. Zikomo. Ndakulandira ni program ya Bwalo Lime. Dzina ndi kumene mukuimbira? Kasipiri kuchileka. Kuchileka. Kwa chabwanji kuchileka? Unoto kwa chabwino. Chabwino. Ndi tufoto lako kuti pankani ya deceased estate. Mwamuna akamwalira mkazi amalandira kanthu. Nanga chifukwa chani mkazi akamwalira ngati amagwira ntchito mwamuna alandirapo kanthu? Kusulanga limene. Chabwino. Leto. Ndithokoze chifukwa cha funso lanu. Chabwino, ndikuoneka kuti mafunso ndi alipo ambiri. Ndimafuna kuti mwina Justice mutiyankhire kaye round imeneyo yoyambayo, kenako tizabwera yachiwiri ngati nthawi tikhali tili nayo, ndiye kuti muzatenga ndithu mafunso ena kenako muzaumbira mkota mmene nthawi kuti 23 minutes to 8 pano pa wireless ya Times. Yambire funso lomaliza lakuchileka limene bambo Phiri adandaula. Mzimayi amene wasiyidwa ndi mamuna wake munjira ya imfa malandira katundu kudzera ngati munthu yonse adalembe wiru kudzera gawo 17 la Deceased Estate Wills Inheritance Protection Act imene mwachidule timangoti DEWIPA. Hakulandira ndalama zimenezi kapena nyumba kapena galimoto, chuma chimene mamuna ayiwasiya gawo lake akulandira chifukwa iyeyo ndi mkazi wotsimikizika wa malemu. Zisizikhala zosiyana akamwalira ndi mkazi kuti wasiya mamuna. Ndi chikulupiriro chabe kapena ndi zinthu zimene ambiri amangokamba chabe kunjako, mwangoganizira chabe kuti akakhala zakuti wasiyidwa ndi mamuna chuma chamasiye sichimfikira. Koma zimenezo ndi zonama. Chifukwa akabwera mzibambo bwalo la milandu widowa udzanena zakuti akazi anga adamwalira adandisiya ndi katundu uyu,
timagawa mmene tikadagawira akadakhala kuti anamwalira ndi bambo. Chifukwa malamulo athu awatukuti watsate wipa ali gender sensitive. Ponena za munthu amene akhoza kukhala ndi katundu sakunena zokuti ndi zibambo yekha. Akunena zokuti mzimayi akhoza kukhala so ndi katundu. Nditsimikize pano kwa nonse Amalawi. Ngati ndinu zibambo amene mudasiyidwa ndi akazi anu, bwerani kukolola milandu tidzakuthandizani mofanana ndi mmene tikadathandizira mukadamwalira inu nkusiya akazi anu. Ndipo pogawa chuma chimenecho timaona woyambirira ndi wokondedwa ameneyi mkazi kapena mamuna osiyidwa. Wachiwiri ndiye kuti ana ngati pali ana. Achitatu ndi makolo amalemu ngati alipo. Akasowa anthu amenewa ndiye timayambukira ku gawo 18 ndikuyamba kugawa ku extended family. Zikhoza kutheka kuti kofesi kwawo kumakhala mafomu amene timawatcha kuti nomination form of beneficiary. Kapena kuti munthu uyo adasiya wilu imene adachita exclude spouse. Sada mulembepo bwenzi lawo pazifukwa zimene iye mwina akudziwa. Monga mmene anafunsira oyamba aja kuti Antoba kuti kodi ukhoza kulemba wilu nkusiyana ako. Wilu munthu amalemba zimene akufuna. Kuti ngati mmene amalembawo sanafune kuti agawe chuma chake kwa akazi ake, ife mwanjira iliyonse sitinganena zokuti ayi akazi ake anyotsolereni apaseni. Chifukwa kuti amadziwa zimene amachita. Chifukwa olemba wilu timaneneratu akhale munthu amene wadutsa zaka 18, akhale munthu amene alibe vuto la mbongo, mental stability, sound mind. Ngati munthuyo akuganiza bwinobwino asakudwala anaona zakuti ina akazi anga sindufuna kuwayikapo pa wilu ndipo sadawayikedi, ife sitimadzasintha chifukwa wilu timayiwerenga ndi kuyigwiritsa ntchito mmene ilili. Ngati munthu waganiza kuti ana ake amamuvutitsa wawapatsa kale zokwanira sawayika mu wilu, ife timadzangotsata zimenezo pokha. Ngati mwana ameneyo adabadwa wiluyo italembedwa kale, chifukwa ndiye kuti ameneyo sanali mmaganizo. This child was not in contemplation of the testator. Sanali mmaganizo a munthu amene akulemba wiluyi. Pachifukwa chimenecho timalowerera apo poonetsetsa kuti amene wasiyidwa chifukwa chakuti nthawi imene amalemba ana asadabadwe kapena ana asadachitidwe adopt, ameneyo apatsidwenso gawo chifukwa kholo limene akulidziwa limene lidapitali. Koma zimenezi zimachitika titakhala zokuti tamva bwinobwino maumboni ndi kutsimikizadi kuti mwanayo adabadwa kapena adachitidwa adopt wilu kale. Kokasiya wilu ndi kuti wilu mukalemba mukhoza kubweretsa ku khoti, mukabwera nayo kubwalo ku maofesi akubwalo kumene timagamula milandu, timayisunga. Ndipo mmene imasungidwa mu chest ndithu imene mmatsekedwa, amene amalandira ndikusunga ndikuchita register da registrar kapena magistrate aliyense wokhalira pomwepo, resident magistrate kapena first grade magistrate. Ngati kubwalo simukukhulupirira kuti mukhoza kukasiya kwa wilu yanu, mukhoza kukayisiya kwa DC. Kwa DC nawonso ku deceased ku state department amayika ndandanda kuti wilu ndi nambala 1 ya chaka chino cha 2026, lisiti lanu nali tikusungirani pamwamba pa envelope ya wilu imene mumalemba dzina la munthu amene adzatenge komanso nambala yake. Ngati kwa DC simukukhulupirira mukhoza kukapereka kwa lawyer aliyense amene ali ndi law firm yake yokhazikika. Ndiye kuti ku law firm kuja akalembanso kuti talandira wilu yoyamba chaka chino cha 2026. Mukhoza kupitanso ku financial institution iliyonse, kuma banki, ku insurance company kuti ameneyo akusungireni. Chimodzimodzi akalemba kuti wilu iyi ndi nambala chakuti ya chaka mwakuti, ndipo mukadzamwalira munthu amene mwamika pamene pajapo amene adzamulole kuti akhoza kuyisunga wilu iti. So kosunga wilu ndi kwambiri ndithu. Anthu ena amati ine wilu yanga ndi apatsa abwana anga tizokanizidwa, so long as wiluyo isamalidwe bwino
chifukwa mukapereka kwa munthu amene sayisamala kapena mwinaso ayitsekula wiluyo ndiye kuti sizithandiza chifukwa wilu imayamba kugwira ntchito pokha pali chitsimikizo kuti mwini wakeyo adamwalira. Katundu amene wasiyidwa ndi malemu ali kunja kwa dziko lino, anthu amene ali kunja kumene kuja akatsimikiza kuti katundu yuti ndi wawo, akapepala onse aja ndi manena aja kunjako amatenga probate yofanana, letters of administration yofanana ndi mmene zimatengera kuno. Ndipo akapanga process kumeneko chifukwa malamulo athu sakutilola kuti tikhoza kupanga issue letters of administration kwa katundu amene ali kunja kwa dziko lino. Koma kunjako akhoza kuthandizira kuti akupatseni ma letters, ndipo akakupatsani ma letters mumabwera kunoko ndikudzapanga imene timayitcha kuti resealing of grant. Chitsimikizo chokuti di kalata imene mukubwera nayo yochokera kunja ndi imene ikuchokera ku bwalo limene lidapatsidwa mphamvu kuti likhoza kupereka ma letters of administration kapena ma probate. Ndiye kuti imene idzathandizira kuti tikhoza kutsimikiza kuti katundu yodi alipo. Ndipo anthu amene amwalira akunja amwalira kuno ku Malawi mwachitsanzo asiya wilu azibale awo ali kunja koma katundu ali kuno ku Malawi amachita process imeneyi kuti amachoka kwawo ndi kalata imene ikutsimikiza kuti apatsidwa probate. Akabwera kuno kati mafunika titsimikize kuti munthu amene akuchokera ku dziko lakuti wabweretsa document imene akuti ndi probate kapena letters. Katundu ngati ali muno Malawi ndiye kuti tikanazo kuti ayitatsimikiza tikutuwapatsa order yotsimikiza kuti chinthuchi chikuchokeradi ku bwalo ku dziko limenelo. Lero amaloledwa tsopano ngati afuna kugulitsa katundu kuno ku Malawi kuti akhoza kugulitsa, ngati afuna mugawe kuti akhoza kumugawa in that manner. Panali funso la nkhani ya munthu wolakwika wabwera kudzatenga letters ku bwalo la milandu. A Dennis Chinthenga amenewa. Ngati tabwera chitsimikizo kuti munthu ameneyu si mkazi kapena mamuna wa malemu komanso si mwana wa malemu, tili ndi mphamvu ngati abwalo kuchotsa chikalata chimene chija titamva maumboni. Ndipo tikatero timatenga chikalata chija timachibwereza ku khoti kuti chiongedwe nda court so we shred it. Ndiye timafunsa kuti amene ndi mkazi kapena mamuna amalemu ndi ndani komanso anawo ndi ndani kuti amenewo apatsidwe chikalata. Ngati munthu amene titampatsa chikalata molakwikayo mwina anapitirira mkugulitsa kugawa katunduyo, umenewo umakhala mlandu chifukwa kuti wagwiritsa ntchito kodza kuti bwalo limpatse mphamvu zokhudzana ndi chamasiye. Ndiye tikamva mlandu uja tikamaliza timayenera tidziwe kuti kodi katunduyo adamugulitsa kuti, katunduyo adachita naye chani. Ngati zinthu zimene akufotokoza sizikumveka timamulamula kuti abwezereze mulingo wofanana ndi katundu amene waononga. Kuonjezera pa kubwezereza mulingo wofanana katundu amene ye waononga amene anasiyidwa wamasiye, timampatsanso chilango chindaputsa kuti alipire chifukwa kuti wapusitsa bwalo komanso wasokoneza chuma chimene chikadayenda bwinobwino. Zonsezi zimachitika ngati anthu amene ndi eniya kapena oyenera kuti alandire abwera ku bwalo la milandu. Chifukwa nthawi zambiri tikumakanika kupita chitsogolo chifukwa ake amene akuyenekera kuti alandire akumapezeka kuti ku bwalo mwina sanabwere kudzadandaula. Ndikukhulupirira kuti funso amene anafunsidwa ndi amenewo. Funso loyamba la Antoba Sole anati kodi patenge nthawi yayitali bwanji kuti tikhoza kuyambano kulongosola za deceased estate. Mukayika okondedwa wanu mwa masabata 6 mukuyenekera mukatenge death certificate.
mukadutsitsa pamenepo pamakhala chindapusa kuti mwachedwa. Kutanthauza zokuti mu masabata 6 asanu ndi imodzi timayembekezera kuti mwalira tsopano mwamba kuona kufunikira kwakuti tizipita chitsogolo. Koma sikuti masabata 6 yomukhoza kukhala zokuti process yonse imene nayifotokoza ije ikhoza kukhala yake. Koma kuyamba kochabe kokatenga certificate of death pasadutse masabata asanu ndi limodzi. Mukatenga certificate imene ija kenako muyamba nokuyenda office ya registrar general. Ukachoka kwa registrar general ngati kuli ndalama ku bank mukatenga ma bank statement, ngati kuli mapolisi mukatenga ma police certificate. Ndekuti process manager sikuti ingachepere 3 months chifukwa ikukhudzana ndi maofesi angapo amene magwidwe ake antchitonso amakhala osiyana kutengera ndi kuchuluka kwa ntchito komanso anthu amene ali ndi ukadaulo woyigwira ntchito. So at the minimum not beyond 3 months process iyi kuti ikhoza kukhala kuti yalongosoka mpaka na kubwera kudzatenga chikalata ku bwalo la milandu. Chabwino ndithokoze chifukwa choyankha bwino mafunso onse, ndikhulupirira kuti mwachitapo ndithu. Koma nditenge awa chifukwa aoneka kuti ayamba kuyimba kalekale, nde tione apa kuti akuti bwanji. Hello? Muli bwanji? Hello? Hello, ndili bwino, kai ino. Ndili bwino. Zikomo. Chabwino, Albert Chikoja, tikulandireni mukutimva? Hello. Chabwino, tingochita chonchi. Hello, mukutimva Achikoja? Atsogole ndikumvani. Chabwino, ndakulandirani. Zikomo kwambiri atsogole. Muli mfunso kapena ndemanga? Ine ndili ndi funso, ndimafuna kuti pamafunso langalo sindikamba mochita ndikambabe mozungulira. Kunena kuti ndili ndi ndamvapo makesi inayonena kuti wiru imatha kupezeka kunena kuti pena pake anthu akupita nayo kumene ikufunidwa kuti ipiteko. Kufika kumene kuja wiru ndikukakanidwa, itakanidwa mpaka na kupezeka kuti anthu kulowalowa mmakoti, kukalowa mukoti chifukwa choti wiru yakanidwa. Mpaka na ineyo I have another case pena pake pamene ndinamvapo kuti ndi case ujene wiru sinagwire ntchito mpaka na anthu kutenga naso kupita ku high court kujanso kupeza kuti akhakotiso ndikugamula kuti ayipita mukayendere zokhuza ndi wiriyo wa DC mpaka na pano sikugwira. Ndimanena kuti amayikayirawo ndi makhandi kwatsata kwambiri kumbali ngati imeneyoyo yokhuzana ndi nkhani za mawiruzi. Ngati pangakhale nina mwayi ofuna kuti imene ayifufuze imene adayifufuza ku planta ya DC's office ayipeza nkhani imeneyoyo kuti ilipo. Ndithu ndimangofuna ndi ngoyikirapo umboni wa nkhani ngati imeneyoyo kuti zoona adi kuti ine wiriyo ndinamvapo kuti pali wiru koma wiriyo sinagwire ntchito. Ndimati koma ndizotheka zimene zozo. Ndinamvapo ndithu ndipo imeneyo monga ngati iwo akadaulo ayifufuze ku DC's planta ya ayipeza kesi imeneyo. Chabwino. Ndithudi. Ndithokoze kwa basa Chikoja kuchokera ku Blantyre. Zikomo. Ndiyesa mwaimva imeneyo Justice Jane Kaira. Koma nthawi yandithera pa koma ndingotenga mafunso msanga awiri atatu kuti muzaumbe mkota. Azikuoneka kuti anthu mafunso ndambiri. Austin Bushiri akuti kodi munthu amene amagulisa chuma cha deceased estate mwayekha asanagawe akwa administrator malamulo amati bwanji? Jane C Mkandavire akuti kodi mamuna akakhala kuti poyamba adatengapo mkazi nde adaberekerana ana nde wasiyanso mkaziso cause of kusakhutisidwa nde mamunayo akuti watenga mkazi wina ndikuberekerananso ana kumeneko nde wamwalira, kodi banja lomwe likuyenera kulandira katundu kodi ndizotheka kuti akatundu anene kuti katundu akuyenera kupita ku banja loyamba? Ndiyesa mwalimva funsolo Justice.
ngakhale kuti lukhanga kuti likuzungulira koma mwina likumveka limenelo. Ndaliva ndithu Mbanda John. Chabwino. Gerard Mbewe akuti kodi zimakhala bwanji ngati anthu analemba wiro okha chifukwa choti mwini chumacho wamwalira cholinga choti apindule pa chuma cha omwalirayo. Funso limenelo ndingotenga limodzi apa nthawi ndikuiona kuti sikutilola. Hello. Chabwino. Ndidikireso akuti a George Gausi akuti kodi ngati munthu analipa mitala nde banja loyamba latha koma ana amakhalabe ndi bambo nde abambo aja akwatiranso mkazi wina nkukhalanso ndi ana bambo ndikumwalira popanda wiru kungomwalira bamboja ana amayi oyamba uja nkugawana katundu uja ana abanja lachiwiri osapezapo kanthu. Osapezapo kanthu nde katundu ogawana kale uja mumazawalandanso nkugawa bwino. Johannesburg South Africa angolemba choncho amene wa Johannesburg South Africa. Hello. Muli bwanji? Muli bwanji? Ndili bwino. Dzina ndikumene mukuimbira? Ine ndinamalira kukasungu. Chabwino. Ndakulandirani mpulogalamu ya bwalo lime. Nimale nifusa kuti anali mbambo amene anakwatira kazi woyamba kubala ana ndiye banja litanikuta. Ndiye banja litalilata katundu nkugawana. Nkugawaniraso mkazi wina nkubala ana tena kumwalira. Kodi ana banja loyamba amakubese katunduyo. Chabwino. Iya ndithokoze chifukwa cha funso lanu. Zikomo. Justice mafunso akubwerabe koma nthawi yandithera tikuyene apa 8 o'clock tikaindi nkhani. Ndiye sindikuziwa. Ndikupaseni be mwayi yankhani mafunso kwinako muumbira mkota. Zikomo kwambiri chifukwa cha onse amene afunsa mafunso anzeru mafunso amphamvu. Ndinene momveka pano kuti tikamakambaza banja munthu amene tikunenaso kuti ndi mkazi kapena mamuna osiyidwa pakhale chitsimikizo kuti banja linalipo. Kati tikunenaso kuti munthuyi banja lidatha pakhale chikalata cha chilekaniro chochokera ku bwalo la milandu lotsimikiza kuti banja lidatha. Komanso pakhale chigamulo chimene chikuonetsa kuti banja lidatha katundu adagawidwa. Kodi ana akubanja loyamba lachiwiri lachitatu lachifolo zikuwakhudza bwanji nkhani za katundu? Munthu akamwalira tikamagawa katundu ngati adasiya akazi awo kapena amuna awo asadamwalire timagawa kwa ana osarengera kuti anawa akukakhala ndi mayi amene banja lake lidatha ndi malemuwa. Pogawa sitipatsa mayiyo timakhala zakuti tikupereka kwa anawa. Ndipo anawa akakhala zakuti ndi ang'ono amayimirira ndi mayiyo koma osati kuti chumacho ndi chake. Ndipo timayika mndandanda wa mmene chumacho munthuyu azichitengera. Pambiri timaonetsetsa kuti pakhale ndondomeko yabwino yokuti amene akuwasunga anawa azifotokoza mmene ndalamazo mwachitsanzo zikutengedwera kwa administrator general kapena mmene ndalamazo zikugwiritsidwa ntchito zikakatengedwa ku account. Ndipo timayikanso ndondomeko kapena ma directions kapena ma condition oonetsetsa kuti ndalamazo zikuperekedwa ku zinthu zokhazokhazo zimene zikunthandizira mwanayo. Nthawi zambiri timazichita restrict kuza maphunziro komanso moyo wake wa mwanayo. So education and health for the child. Zakuti mwanayo akukhala kuti akudya chani nthawi zambiri timati mayi watsalayu ampatse mwanayo koma mwanayo asalephere sukulu chifukwa chakuti bambo ake adamwalira. Katundu amene watsala wamasiye kwa akazi amene analipa atatu amene onsewa sanasiyidwe chifukwa pali chikhalidwe kuno kumalawi chimene chimalola munthu kuti akhoza kukwatira
kuposa mkazi mmodzi ngati zatsimikizika kuti onsewa adanali akazi awo amalemu ndiye kuti timagawa kwa azikazi onsewa atatu folo kenako timapita kwa anawa ndicho linga chokuti tionetsetse kuti gawo 17 lija lapatsidwa ulemu bwinobwino. It has been respected, it has been upheld. Kwa mkazi amene adatenga kale chuma pa nthawi ya divorce sitimpatsa chilichonse ndiye kuti timangoyang'ana ana amene asiyidwa ndi malemu. Kwa amene anali nawo pa banja ndiye kuti amenewo mabanja onsewa atatuwa alandire katundu osati kuti banja limodzi. Koma zikhoza kutheka kuti banja limodzi latenga katunduyi ndi kumana mabanja enawo zikatero abanja enawo ali ndi mphamvu ndi ufulu obwera ku court ndi kudzanena kuti awatu agawana abanja lachiwiri agawana chumachi isatimana ngati abanja loyamba. Akatero tikamva umboni wotsimikizika kuti zachitika choncho timachilanda chumachija ndi kuchigawaso chifukwa pa gawo 55 la the wipa komanso gawo 20 tili ndi mphamvu ngati abwalo hali kuti tikhoza kupanga revoke ma letters of administration ngati tikuona kuti nkofunikira kuti tichigawire ifeyo direct ndi kuchigawa chumachija kuti aliyense atengeretu mbali yake. Panali funso la kuti kodi ma beneficiaries anthu amene asiyidwa aonaza kuti malemu amwalira opanda wiru ndipo iwo akhala pasi nkulembalemba nkufoja. Zikatero ife timafunika kuti titsimikize kuti kodi wiru ili ndi yake edi munthuyi ngati wiru tatsimikiza kuti signature si yake ndiye kuti ameneyu wiru imeneyo ili invalid. Tikayinena kuti ili invalid ndiye kuti ilibe mphamvu silingayigwiritse ntchito. Tikatero timagawa chuma kudzera gawo 17 ngati kuti munthu anamwalira opanda wiru. Koma zikadziwika anachita forged signature ndiye kuti tikuyenekera kuti amenewa tiwapatsenso mlandu wina wafoja ale tikunena uja tiwapatse mlandu wina wa grabbing chifukwa amenewa akufuna kuti alande chuma cha masiye kapena mwinanso alanda kale chuma cha masiye. Ndesitilola wiru kuti ilembedwe ndi anthu amene akulandira wiru timayilola ilembedwe ndi yekhayo amene ndi mwini wake malemu amene ali moyo ndipo zofuna zake azilemberetu kuti katundu wake adzagawidwe motani. Pana fusida funso la kuti kodi munthu walemba wiru kubwalo kuno atsimikiza kuti wiliyo ndi yawo ndipo abwalo anazo kuti probate. Iyayi titero kuti tipitirize sabata yamawa nthawi yatithera. Ndithokoze Justice Jane Kaira tikhali nawo sabata yamawa tibwererenso koma ndithokoze chifukwa chokhala pamenepo. Ndithokoze mzanga Chisomo Khasu kamba kokhala pamenepo posachedwa apa tikhale ndi nkhani zathu. Ine dzina langa ndi Sam Banda Junior mwakoma nonse ndapita bye bye.